eye helmet. Eye helmet. Walang tag-helmet. Half face or full face? Smile. Half face. Kaya full face? Isa na yung half face. Okay na? Okay na lang ito. Ay, modular na hindi. Modular. Ito lang. I-half face. Ito mabaluan. Hindi na magbundak sir. Okay na, magbundak. Okay, sige. Kisay, first patient. Sige, group yourselves into 4 lang sa. Patient. Ikaw, first patient. Ano patient ko? Si sir na yung sige na, Tayo ba natin para magkitanaw na lang. Drop tayo nyo ha? Sige sir, hita diri sir. Ulo, paa. ay si sir na tutabangan. Wala yan? Strap. Hindi ka to. Ay, visor wala. Mahal din kay spider mo na. Or sec. Sec. Aga to. Okay, higda sir. Strap. Okay. For example, rider down. Okay? Kaki mo. Tabangan ninyo ang patient. Hindi mo balik ko eh. Okay, first thing that we have to do, kisay taga-rescue diri or ERT sa company, kitsa. Naay taga-rescue diri, ERT. Ikaw? Wala? Sige. Alin lang sir. What you will do, you will tell your partner, perform manual inline head stabilization. Okay, sige, luhod. Okay. Pwede nimo i-rest ang siko sa imong paa. Okay, good. You're already stabilizing the head manually. Alright? Next, ato ka sa kilid ni patient. Okay? Sir, si Mark Day, sir, from Philippine Red Cross. Okay? Nasa man ka? Okay, you try to gauge if makatubag ba si patient or dili. You check the level of consciousness. Kung makastorya o tarong, complete sentence, walang airway obstruction, oriented si patient. Okay? Sir, kabalo ka sa karon? Okay? Kung maglisod siya og sulti, wala, katingog mo, na-accident ka. Walang, diba? O, nakuhaan, nakalitan ka or na-blackout ka. Blackout. So, what you will do next is, ato i-remove ang helmet para ma-promote ang circulation ni patient o makasturya sa utak. Okay, clear? So, atong i-remove ang strap. Sir, may remove ang structure ha? Okay, remove na ang strap. Next, akong kamot will rest on the chin ni patient. Anak. Naka-rest. Okay? Rest. Yang forearm nasa sanga. Okay? Ang akong kamot nasa luyo sa liog ni patient. So, ang itsura ana, is anak. Okay, clear? Okay, sir, I have the neck. So, pag ingon ako nga I have the neck, ang kaning naa sa uluhan will let go. Pag-move ni mo dira, ikas. Open kamay. Okay, pull down. Down. Anak, yan na. Down, up, down. Okay? Clear? Yung akong trabaho, i-prevent na ko ang head sa movement. Okay, go. Down, up, down, up, down. Okay. Okay, down, down, down. I-follow ni mo ang forma sa uluhan. Again, one more time.
dapat pag kita nimo nga straight na siya, pwede na i-delete. Gradual. Okay. Sige sir, kita. Sige. Ikaw perform sir. Sige, pasa. Good. Sige, okay. Interview na mo niya, nanangit ka nga, tabangan ni mo siya niya, ipton ha.